إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, pada subuh ini kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu tentang syarat mendirikan sholat Jumat. Jadi sebelum kita membicarakan tentang hukum-hukum masalah sembahyang Jumat, sedikit kena ulun membicarakan tentang kelebihan-kelebihan hari Jumat, supaya menambah sedikit demi sedikit ilmu pengetahuan kita. Menurun bacakan kena rukun khutbah, syarat mendirikan sholat Jumat, kasihan babiniannya ya kalau ini kisah lalakiannya nek. Nah, jadi kita sedikit membicarakan tentang kelebihan hari Jumat. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'ah. Firman Allah Subhanahu wa taala, hai mereka yang beriman, apabila diseru bagi, arti diseru itu dipanggil bagi sembahyang pada hari Jumat, maka pergilah olehmu kepada zikrullah. Artinya disuruh kita mendengari khutbah, dan disuruh juga kita bersegera sembahyang Jumat. Kemudian ujar Tuhan, dan tinggalkanlah olehmu, arti tinggalkan itu berstop dulu berjual beli, karena haram hukumnya berjual beli pada ketika itu bagi orang yang wajib atasnya Jumat. Nah, jadi apabila adzan Jumat itu sudah masuk, maka bagi kita nang lalakian ini diharamkan di situ kita berjual beli, ya kah? Jadi nang bagus tuh kita stop dulu, jangan nang berjualan stop dulu, ya kalau nang betoko stop dulu. Tapi kada apa-apa lah seandainya tah bebinian pang nang berjualan,
nang menukari babinian kada papa. Kenang wajib Jumat itu lalakian, sedangkan babinian itu wajibnya sembahyang zuhur. Tapi nang dikhawatirakan ini, misalnya bini kita nang berjualan babinian, tapi nang menukari lalakian, maka tetap hukumnya si babinian tadi berdosa juga. Kenapa? Karena inya si babinian tadi apa jaka bahasa kitanya maulah orang berdosa juga. Sebab nang menukari ini lalakian, walaupun nang menjuali babinian, maka tetap hukumnya si babinian tadi berdosa. Jadi amun kawa stop dulu kita jual beli di waktu masuknya Jumat sampai imam salam. Maka di situ nang raramiannya lah. Ya kalau lihat ya di masjid tuh bian. Waktu masuk adzan Jumat neng itu nah. Pentol rami bener tuh. Lihat ya. Bilang kada kacucukan pentol. Sate rami juga binanya. Gorengan rami juga. Maka nang apalagi nang di kota-kota neng itu nah di masjidnya. Nang bau sate itu sampai ke tukang khotib situ aja kan. Jadi mun hendak juga jangan sampai kita jual beli di ketika masuk Jumat sampai imam salam, ya kah? Maka ya itu tadi pangjulun raramiannya. Nah, jadi kada usah tutup dulu mun hendak makan pentol aja sebelum masuk Jumat dulu. Sungsung tulak. Atau mun hendak makan sate juga tuntungakan salam imam dulu, hanya makan sate. Nah, ya hanya satu umat aja. Satu umat aja tuh. Nah, jadi itulah hatan nang kayak itu tuh nah ujiannya. Ban kayak orang mau unjun juga. Lihat aja orang mau unjun tuh lah. Bila sudah parak maghrib, bah lalu rame aja tuh mematok. Mun kurang-kurang iman yang ini nah, ya kalau bisa betares nih, bisa kada sembahyang maghrib rugi benar ya kalau gara-gara papuyu misalnya kada sembahyang maghrib. Nah sama yang ini nih, ya kah? Nah jadi ngatakanlah ini banyak nih yang kada disampaikan tuh, kada tahu orang kekanakan nih nah, jangan mencocok pentol dulu bilanya sudah masuk ajan Jumat tak. Kayaknya aja dulu imbah tuntung imam salam hanya disuruh kita berjual beli, jelas ya. Nah kemudian lagi di dalam kitab sini diceritakan kila dikata orang, ya kah? Karena berhimpunnya Nabi Adam alaihi salam dengan Siti Hawa itu pada hari Jumat. Kemudian daripada bercerai, arti bercerai itu berpisah yang panjang. Nah jadi riwayat di waktu Nabi Adam alaihi salam lawan Siti Hawa keluar daripada surga, lalu terpisah kalau Nabi Adam di mana? Terpisahnya di mana? Mbah kalau di surga tuh di wilayah India. Siti Hawa bang di mana? Di Jeddah. Lawas tuh terpisahnya. Menurut riwayat jar di dalam kitab Fathul Mu'in itu sampai 200 tahun terpisahnya. Dua laki bini antara Siti Hawa lawan Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Jeddah itu yang bahasa kita tuh gurulah. Bahasa Arabnya apa? Nini ya kalau Jeddah tuh nini. Nah menurut umroh bahaji kira tuh sampat lah situ lah. Nah jadi pertemuan nang lawas itu pada hari Jumat. Kada gampangan hari Jumatnya lah. Jadi hari Jumat itulah pertemuannya nang luar biasa, nang bertemunya
di Jabal Rahmah. Menurut riwayat telah bah nang kayak kita juga misalnya ya kalau lawas benar merantau di kampung orang 2 bulan 3 bulan hanya bulik ke rumah pas bertamu lawan bini tuh bah himung benar ya kalau nah pon nah sama hanya kawin jadi ya kalau lawas kada bertamu. Nah jadi pertemuan Nabi Adam dengan Siti Hawa pun yaitu pada hari Jumat. Kemudian dikata orang lagi karena berdiri hari kiamat padanya yaitu yaumal jam'i, firman Allah Ta'ala yauma yajma'ukum liyaumil jam'i. Artinya pada hari menghimpunkan ya Allah akan kamu bagi hari menghimpunkan. Nah jadi kiamat pun terjadi pada hari Jumat juga. Nah jadi luar biasa hari Jumat inilah. Banyak kejadian-kejadian hari Jumat. Cuma hari Jumat pabila ya kada tahu kita. Makanya kini di dalam kitab sini nah. Bilanya hari Jumat itu malaikat tuh gugup tuh. Gugup. Kita manusia ini nih pinatawaan terus ya kalau malaikat kenanya kada tahu sih setiap Jumat tuh nah. Ya kah? Menerusakan kitab Ustaz Samsudin nah ya kalau sidin semalam mana. Jadi ulun menerusakan pulang. Nah hanya kita baca kitabnya lah. Sedikit-sedikit dah menambah pengetahuan tentang kelebihan hari Jumat. Kemudian kita teruskan lagi mutalaah kitab kita yaitu halaman halaman 54 yaitu syarat mendirikan sholat Jumat. Nah jadi perlu benar tahu kita inilah bila syarat Jumat ini terpenuhi maka sah. Bila tidak terpenuhi maka tidak sah. Maka sembahyang zuhur gini bahasa tak. Nah jadi perlu benar nang 6 buting ini kita tahu nah. Ya kah? Sebab nang 6 ini ada termasuk syarat mendirikan sholat Jumat. Faslun surutul jumu'ati sittatun. Nah 6 kala ayyakuna kulluha fi waqti zuhri antuqama fi khittatil baladi. Syarat mendirikan sholat Jumat ada 6. Yaitu yang pertama semuanya dikerjakan pada waktu zuhur. Jadi bila ada orang mengadakan sembahyang Jumat misalnya di Banjar ini jam 11 siang jangan diumpati tak. Kenapa jadi jam 11 zaman lakas tuntungan jarna. Sebab syaratnya itu wajib dulu mengerjakannya itu di waktu zuhur. Amun ada pengurang menggawi jam 2 misalnya. Jam 2 siang nih. Masih waktu zuhur lah. Masih waktu zuhur. Kalau orang di kampung misalnya menghadang orangnya lambat benar. Jam 2 hanya terkumpulan. Boleh aja masih. Cuma jarang bang lah. Kita di Banjar di sini bila sudah masuk waktu Jumat langsung aja digawi. Nah ya kah. Jadi menggawinya itu semuanya dikerjakan pada waktu zuhur. Itu nang pertama. Kemudian yang kedua, syarat mendirikan sholat Jumat yang kedua, didirikan di dalam batas wilayah kampung. Jangan jarsidin di luar kampung. Artinya di situ di mana tatuyuk manusia, di mana kumpulan manusia, di situ kita mendirikan sembahyang Jumat. Jangan jasidin di ujung kampung misalnya. Nang kampung situ kada ada penghuninya. Lalu kita mengadakan di situ maka kada sah Jumatnya. Apalagi misalnya orang nih kada sembahyang Jumat. Ditakoni kenapa jadi kada sembahyang Jumat? Udah sembahyang di langit nang pertama aja. Bah nyata benar tadi bungulinya kita. Ini nih tulisannya wa antuqama fi khittatil balad,
didirikan di dalam batas wilayah kampung. Kadada tulisannya di sini langit yang pertama. Kalau lah di mana nyawa sembahyang jadi aras, kadada juga tulisannya di kitab di aras. Ya kah? Nah jadi wah ini macam-macam sudah. Ya kah? Di antaranya ada video guru imam sekumpul guru siapa? Sa'duddin kah? Jadi sidin ini ada pelajaran sudah nang mana bamaulitan haja makanya sebujur ada pian sembahyang Jumat kada. Nah ini nang jadi sidin aneh bener jo ada dan ini sudah ini pas debabnya nah tersampaikan ya kalau nah ada nang bamaulitan aja gawiannya sembahyang Jumat kada. Nah hati-hati itulah apabila inya memandang sembahyang Jumat itu kada wajib lagi maka hukumnya murtad kurang tuh. Apabila dianggapnya masih koler kan berarti tapi 3 kali berturut-turut ya kalau menapik pulang. Nah jadi ini macam-macam tak. Hati-hati bener kita tahu umpat nang kakak itulah. Tapi ulangnya sugih bener nyaman bener bercari duit ya biar aja kada seumpat ilmu nang kayak itu. Nang kita nang kayak kita normal aja ya sudah nang kayak ini. Itu boleh aja kena ada di situ jam sini kada depang lah. Kada ada itu termasuk ojor Jumat ngarannya. Tapi kau aja kita di sini parak. Kau aja baca sujana itu memang ada pangka itu di kitab Syiarus Salikin tuh. Ada bilanya labet benar lawan patir-patirnya pacangan basah baju kita misalnya tapih basah misalnya boleh aja kita diganti lawan johor. Nah, tapi yang menang hujan nang rintik-rintik kuasa dikit nang mendatangi masjidnya kayak kita di sini nang semenit 2 menit baik turun nah ya kalau kada jauh juga. Kemudian lagi yang keberapa tak? 3 kah? Wa an tusalla jama'atan wa ayyakunu arba'ina ahraran dukuran balighina mustautinina. Kemudian yang ketiga syarat mendirikan sholat Jumatnya ada 6 tadilah. Dikerjakan dengan sholat berjamaah. Nah jadi kada boleh sembahyang Jumat sorangan lah. Kalau sorangan guru lah. Ujar guru juga. Botol disusunnya 40 hikong. Dikupiahinya mahutbahnya sorangan. Nah itu lain. Nah sembahyang Jumat ngarannya itu latihan khutbah ngarannya. Nah jadi wajib sembahyang Jumat itu berjamaah. Bahkan semalam di dalam kitab sebelum pelajaran di sini orang nang jadi imam sembahyang Jumat itu wajib membuat menjadi imam. Apabila orang nang menjadi sembahyang Jumat kada tabuat niatnya menjadi imam maka kada sah niat sang menjadi imam tadi. Misalnya sahajaku sembahyang fardu Jumat jarang itu aja. Sidin tak kajut-kajut misalnya ya kah duduk di muka misalnya kalau suruban gonol badan kayak parabola misalnya imamnya kada ada tunjul orang adik tak kajut-kajut sidin sahajaku sembahyang fardu Jumat ya sidin nang itu hija maka kada sah tak nang imam tadi maka wajib membuat imam sahajaku sembahyang fardu Jumat menjadi imam. Nah itu wajib tuh amannya sembahyang Jumat. Nah lain nang sembahyang kita biasa nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, misa ya kala kayak guru tadi sahajaku sembahyang fardu subuh ya sidin ya kala waktu takbiratul ihram tadi kada dibuati sidin jadi imam sah aja sidin. Cuma sidin kada dapat pahala bajamaah kita aja nang yang belakang dapat. Nah, tapi kalau Jumat wajib membuat menjadi imam. Nah, jadi yang keempat, syarat Jumat yang keempat yaitu yang ketiga kah yang ketiga dikerjakan dengan sholatnya berjamaah. Kemudian lagi yang keempat di antara syarat mendirikan sholat Jumat minimal harus ada 40 orang yang merdeka laki-laki yang sudah baligh dan penduduk tetap.
bukan sedang bertamu atau bakemah. Misalnya di kampung ya kalau kurangnya sedikit aja, lalakian nang balik, nang penduduk tetapnya misalnya orangnya 25 aja, wajib lah inya berjemaat nang kampung di dusun situ, maka kada wajib. Nang wajibnya nang apa sembahyang zuhur aja nya. Sebab 25 hitungannya harus 40 kada boleh menang 25-nya ada aja mazhabnya jangan kada usah memikirkan mazhab-mazhab nang lain. Mazhab Syafi'i ini jadi kita KTP paham juga ya kalau memikirkan yang lain-lain pulang kada usah mbah bejuhur sudah. Ya kah di kampung-kampung tuh mennya 25 aja orangnya misalnya nang lalakian nang balik 25 aja, yang penduduk tetapnya 25 aja, kekanakannya banyak kayak nang bahamburan cuma kekanakan tuh kada wajibnya belum balik. Atau penduduk tetap orang nang balik 25, ada orang nang berkemah misalnya. Itu kan lain penduduk pula lain penduduk tetap nih datang kalau pendaki gunung kah nang menambahi. Lalu aja di 40 tetap kada sah juga. Nah, ya kah jadi wajib hukumnya orangnya 40 laki-laki nang sudah balik dan penduduk tetap pulang. Itu diantara syarat mendirikan sholat Jumat yang keempat. Kemudian lagi wa alla tasbiquha wala tuqarinaha jumu'atun fitil kalbaladi wa an tataqaddamaha khutbatani. Yang kelima, syarat mendirikan sholat Jumat yang kelima, tidak didahului dan tidak bersamaan dengan sholat Jumat lainnya yang ada di daerahnya. Sebab dalam sebuah kampung hanya diperkenakan sebuah masjid. Nah, kecuali bila tidak tertampung boleh lebih daripada dua. Nah, jadi hukum kita mendirikan sembahyang Jumat ini, amun hukum awalnya itulah itu amun kawat tuh sebuting masjid aja. Sebuting masjid aja di kampung tuh nang mendirikannya. Jangan sampai kecuali Sidin boleh di dalam satu kampung tuh 2 masjid kecuali jamaahnya sudah kada menampung. Amunnya masih menampung aja kada kawa. Nang kayak kita di sini misalnya udah Habib tuh aja belum hibak, misalnya di sini mah ada akan pulang jangan hibak akan dulu di situ supaya kada kawa lagi menampung, hanya boleh di misalnya 2 buah di dalam satu kampung 2 masjid. Kampung di sini separuh hanya orang kada sampai hibak, kampung di sini separuh kayak apa hukumnya aja. Bedahuluannya itu siapa nang tadahulu, nang itu nang bedahulu. Jadi imamnya ya kita berdahuluan aja. Nah, lalu berdahuluannya jadinya ya kah mendahului pada Habib ini kada kawa. Pun sidin ini sa Banjaran sidin tadahulu sudah. Ya kah? Ya, jadi kada boleh di dalam satu kampung itu 2 masjid apabila masjidnya kada menampung. Tapi ya bilanya masih kau aja menampung cukup satu masjid aja. Makanya dahulu guru paman guru sekumpul ya kala guru Seman Mulia ya kala guru Tuha atau guru Padang. Dulu kan waktu sembahyang Jumat dulu di Masjid Al-Karomah kala sebuah aja guru lah di Martapura ya kala. Sebuah aja dulu memang kayak itu pengaturannya. Imbah itu dibangun pulang di Masjid Pancasila tuh. Memang kada menampung pang lagi lah. Diadakan pulang Masjid Pancasila tuh. Sunat hukumnya cuma sunat lah. Sidin orang wali pang lain kayak kita nih wali tanggung wali kada wala kada juga. Nah, imbah bangun Masjid Pancasila itu sidin sembahyang zuhur bahasa di rumah pulang. Nah, itu diantaranya tuh sidin berhati-hati. Berhati-hati men kita nih ya kayak itu ya sudah ya kalau yang penting
seandainya 2 buting juga masjid dalam satu kampung kita itihi hibak aja masjid sebuah sini hibak juga kada menampung di sini kada menampung juga ya sudah dah sah aja sudah kayak itu yang kayak itu pang sudah hajar Nabi di hari kiamat ini ciri-ciri hari kiamat banyak masjid langgar banyak juga nang mewah-mewah urangnya nang kada tapi adaan nah itu pang maka nyata benar sudah sembahyang subuh aja berduaan aja ada ya kala masjidnya gonol benar langgarnya gonol benar sembahyang subuh orangnya berduaan aja tukin kaum aja lawan minantu sidin ya kala minantu sidin terpaksa benar ya kala tagal mintuha benar turun aja nah inilah hari apa akhir zaman sangka itu sudah kemudian lagi yang keenam yang terakhir syarat mendirikan Jumat yaitu harus didahului oleh 2 khutbah. Nah, jadi sembahyang Jumat itu khutbah berdahulu. Hanya sembahyang Jumat, lain sembahyang hari raya ya kala. Nah, Pak, sembahyang berdahulu ya kala, hanya khutbah. Nah, ada orang sembahyang hari raya talambat. Jadi tuntung khutbah. Ada sembahyangan kaja. Keganangan hari Jumat inya datang talandong ulang khutbah hari raya hanya aja datang kada sembayangan hari raya kak kita aja khutbah aja ke hari ini seorang nang melandau ya Allah tadudi datang nah jadi belain kalau hari Jumat itu didahului oleh khutbah dulu harus didahului oleh 2 khutbah dulu hanya sembahyang khutbahnya gini namun kawa jangan terlalu panjang juga ya nang 6 menit kah kalau nang sebab beberapa jam ya kalau jakilah nah cuma sembahyangnya nang dipanjangi sabbihis lawan hal ata amun nang kada hujan toh ya kalau semalam nah jadi amun kawa tuh khotib jangan terlalu lawas beli Jumat tuh nang 5 menit kah 6 menit kah ini sama aja biar lawas seperempat jam kayak tujuh buka aja duitnya nang kayak itu juga sama aja ini ulun mengalami juga bang ya kalau tuh tak ini jakinya rancang gini ulun dah jadi imam ya kan nah jadi mun kawato jar guru juga ya kah bahari nasihat sidin khutbahnya jangan terlalu panjang sembahyangnya dipanjangi kalau harinya itu cerah tapi kalau harinya hujan jangan jauh dikarasi juga. Nah, jadi ada 6 macam syarat mendirikan sholat Jumat. Nah, kayaknya pulang rukun khutbah. Nah, kata kawa ya kala kasihan bebinian kena nang mendengar kisah lalakian terus tetap kita kena mengisahkan tentang kelebihan-kelebihan hari Jumat juga ya kah. Wallahu a'lam bis shawab. Nah, ini nih batahlil guru ya. Tanya kalau